Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para hadirin utamanya para habaib, para kiai, para guru ngaji, para tenteretan sedaja, ibadah eki pengajian kangkui bung nyampung pengajianna para aulia ulama salihin kangkui bung nyampung pengajianna para sahabat kangkui bung nyampung pengajianna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah eki pengajian nang iman kaaman, masjid, madrasah, pesantren, desa-desa, kampung-kampung, daerah-daerah, kangkui nyambung pengajianna aulia ulama salihin. Kangkui nyambung pengajianna para sahabat, kangkui nyambung pengajianna Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi saya pertama kali narema burukan dari Allah. Para nabi-nabi saya pertama kali narema burukan dari Allah, wahyu-wahyu dari Allah, bimbingan-bimbingan dari Allah, seirido ibn Allah subhanahu wa ta'ala, bimbingan-bimbingan, burukan-burukan, seteti ridona Allah, seteti jalan ngaule ridona Allah, kasih sayang ipun Allah subhanahu wa ta'ala. Maka neka nyari burukanna Kanjeng Nabi, burukanna aulia, abek terus masuk akar rombongan nah beliau. Tak terus masuk akar rombongan lain, tapi terus masuk akar rombongan na aulia ulama salihin, sebeda rombongan na Kanjeng Nabi Muhammad. Kita tak terus nyari rombongan lain, kita tak perlu nyari rombongan-rombongan lain. Maka neka seesare burukanna Kanjeng Nabi, jalan-jalan semasoa ka rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad. Kalamun abek ibadah, derema ibadah na abek semasok ka rombongan ibadah na Kanjeng Nabi Muhammad. Alako amal semasok ka rombongan na amal na Kanjeng Nabi Muhammad. Walaupun kelas satingkat mabe ben sangat mabe, tapi tak terlepas sahabat. Sepakun beda rombongan na Kanjeng Nabi Muhammad. Di amal semasok ka rombongan na Kanjeng Nabi. Mun andi ibadah semasok ka rombongan na Kanjeng Nabi. Kelompok saya masuk ke kelompok na Kanjeng Nabi, rombongan saya masuk ke rombongan na Kanjeng Nabi.
Kita mak nyari aulia, ulama, solehin, anapas nyari si asampung ke kanjing Nabi. Kita tak kero nyari ya lalakon senya lempang dari burukan. Kita tak kero apa ada di rombongan kanjing Nabi Muhammad. Kita teka nyari guru kaman-kaman, paku nyari guru si asampung ke kanjing Nabi. Apa? Takut tak asampung kanjing Nabi, takut tak masuk ke rombongan kanjing Nabi, takut aku be rombongan tibi debak akhirat. Nikah tentretan parlona. Kita nyari kadang para lambu. Aku kabar ke timur, paku nyari burukan si asampung ke kanjing Nabi. Mun ajar syariat kanjing Nabi, mun ajar tarekat kanjing Nabi, mun ajar hakikat siri kanjing Nabi, mun ajar makrifah siri kanjing Nabi. Tak amarifat tibi, tak hakikat tibi, tak tarekat tibi, tak syariat tibi, tak kok tak masuk ke rombongan syariat kanjing Nabi Muhammad. Tak kok tak masuk ke rombongan tarekat kanjing Nabi Muhammad, hakikat kanjing Nabi Muhammad, marifah kanjing Nabi Muhammad. Tak kok aku be rombongan lain. Kita ampun berikrar, kita ampun anyataaki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari nikah abangun ibadah. Dari dua kalimat syahadat nikah abangun ibadah. Dari dua kalimat syahadat nikah abangun beramal ibadah hubungan dengan Allah Subhanahu. Dari dua kalimat syahadat sampuna ate nikah berikrar, sampuna ate nikah ngakoe, sampuna ate nikah percaya dekat ketuhanan ke pangiranan epon Allah Subhanahu wa taala. Sing ngatur, sing ngarabut, sing miara alam seteja, alam zahir, alam batin, sing nyiptaaki, sing miara, sing ngarabut, sing ngaratoni, alam zahir, alam batin, alam dunya, alam akhirat sakujana Allah Subhanahu wa taala, alam mulki, alam mulakut ben sabada setuaja Allah kabdi sing mabeda, Allah sing ngarakoni kabdi. Kita ngakui dekat ketuhanan epon Allah sing Maha Esa, sing Maha Setong Allah Subhanahu wa taala. Ben ngakui kita menikah ampun percaya kita dekat kenabian ben karosudan kanjing Nabi Muhammad. Kanjing Nabi Muhammad sebagai nabi utusan seekasokani tibi ben Allah, seiutus ben Allah dek kamanusa. Kita tak nyari lain punten. Mau nyari orang-orang guru-guru mesti nyari si asampung ke kanjing Nabi karena tak kero masuk akal rombongan lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita tak kero al-zahir tibi sukan abatin tibi saya tak asampung kaburukan na kanjing Nabi, tak kok tak masuk ke rombongan na kanjing Nabi Muhammad. Sampun kita iman dek ka Allah, iman ka Rasulullah, iman dek ka akhirat, iman dek ka napa si wahyu ben Allah ka kanjing Nabi Muhammad ben dek ka para nabi-nabi, kita ikrar pertama kali si ucapake nang elesan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urusan kene napa boleh urusan raja. Tapi norok guru kena kanjing Nabi, ketika masuk ke rombongan amal lah dia. Mangkana arek ke sisi Allah karena arantai asampung. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita tak terro ibadah ngala akar patibi, beramal ngala akar patibi, kita terro asampung ngapaku. Mun atani sepakun ku aburukeun, mun ategeung sepakun ku aburukeun.
sampai salat saya nak burukan, awirit saya nak burukan, kapi berkeluarga, bertetangga, berbangsa, bernegara, saya pakuna rasampung pakun tak terlepas dari Allah dan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kekeliruan, kesalahan pasti beda karena abe di kelemahan. Maka nikah kita ngarep muke saporah aben Allah Subhanahu wa taala. Muka-muka apa saya sampai akhir nikah manfaat. Ore kita reng sareng musma mau syahadat reng sareng kita mau dua kalimat syahadat. Orang sareng mau dua kalimat syahadat kalawan ongkuan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu kaula anyakse. Asyhadu kaula abenderagi. Asyhadu kaula percaya. Asyhadu kaula anyakse. Kaula ngakoe la ilaha illallah cek saung guna tada Tuhan lain Allah, tada pangeran lain Allah. Asyhadu kaula anyakse, kaula abenderagi, kaula anyataaki, kaula ngakoe anna Muhammad Rasulullah cek saung kuna Muhammad utusan Allah. Napa tanda-tanda cek kanjing Nabi diutus ben Allah buktena karena mun utusan kudu andi bukte, mun utusan kudu andi bukte. Diutus dak sateja manusia. Apa buktinya? Wahyu Al-Quran ini buktinya. Ben mukjizat nomor 2 pada mukjizat. Bukti pertama Al-Quran. Ben mukjizat lain pun. Al-Quran kenika burukan dari Allah Subhanahu wa taala kang kui abimbing umat dek ka Allah, kang kui abimbing umat dek ka jalan seloros. Mun adegeng loros, mun atane loros, mun beramal loros, mun ibadah loros. Saya bisa oleh sambutan Allah Subhanahu wa taala. Karena mun orang usaha tak beki lecek. Orang adegeng atane usaha tak oleh zalim ngani aja dek ka orang. Tak oleh congoco dek ka orang, tak oleh lecekan, tak oleh mengkhianati. Saya ajari malai pakun nekuk burukan ada keng lecek misalnya tangke ena sanika kabele sanika kenikam pun tak nekuk kaburukan kun perak tahu si ada kenga padahal mun umpamana jujur oleh kencerena norok kanjing Nabi Muhammad apa sompah ni para panate keng gending apa sompah cabut para kanaban Allah. Padahal cek sing tak apa sompah tak lecek oleh kencerenan norok kanjing Nabi sela oleh adege oleh norok kanjing Nabi Muhammad. Tak oleh mengkhianati, tak oleh lecek. Misalnya kabel ni kada remah bagus ni kau bagus padahal pernah gumbing. Yang cet pole tembel cet pole pas kabel tak pernah cacat. Cek saya ingat ika bela-bela nah ika pernah cuma benkula pun malecet boleh benkula juala sekian mun poron berarti rizkina kaula mun tak poron berarti kita dapat rizkina kaula.
nyaman menurut Kanjeng Nabi. Saya nak adekeng alako sebagai tanggung jawab abek dekat Allah. Kangku ya beri nafkah bini anak keluarga. Allah pakun saya kadeng. Sanajan ka pasar, sanajan ka kantor, sanajan ka sabeh, ka kebun, pakun Allah saya kadeng. Entar ada emak beuna. Entar ka kantor, ka pasar, ka sabeh. Dalam rangka apa? Tanggung jawab sengkok dekat Allah. Kangku ya beri nafkah dekat bini anak keluarga. Boleh tambahan bisa ke masjid, madrasah, fuqara, masakin. Allah pakun saya bes teka ke pasar. Mangkana setiap tingtek teka antar ke pasar, pakun kencer tingtek karena Allah saya bes. Nyaman menurut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasabah saling landu tiap landuan oleh kencer. Benikun wirid dah saya kencer. Allahumma salli ala Muhammad. Mangkana tako aleceka agak tegeng apa ni katangkeuna berempat yang kita tangkeuna sekian cuma ben gaula juala sekian poron rezekina gaula mun tak poron berarti kita depak kan rezekina gaula. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi aja ke sepateng Allah cara napak kunurok burukan tak nyimpang dari burukan. Jadi audit posak ben aman auditnya. Allahumma salli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Ben lain-lain epon maka nika parlo ajar burukan Kanjeng Nabi Muhammad male tak sia-sia lalakonna abot nika. Mun mangkata dari Roma pakon patepak niatan pakon patepak niatan pabagus niatan sampai di niatan ngani aja orang congo jua orang ben sapaden. Allahumma salli ala Muhammad. Sampai di niatan kalau dari Roma menghina orang aremia ki orang sampai kita ya cari Allahumma inni a'udzubika min an adilla au dhalla wa zilla au zalla kita ya cari ma'audzala mangkan cek sampai endi niatan cuba dah kau orang kita ya cari malah kita. Allahumma salli ala Muhammad. Ajaran tadi ajaran bagus tingkek ke paneka oleh kenceran karena keluar bagus perhati bagus ben Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tak ada keluar kalau ben sombong tak wala tamshi fil ardi maraha dia sampai ajaran ni atas bumi ben kalau ben congkak kalau ben sombong terselamat tak dalam mereka saja. Moga-moga manfaat teka akan lampi niat notopen aurat kencer kan. Wah karena Allah menakal lampi bagus innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah dia bagus senang kasih bagus yang kue kalampi si bagus. Tak hatu tadi hamba ya nampaki kebagusan kau tu nampaki kehinaan kalampi juga. Waktu nampak kehinaan kalampi juga tetia kalampi bagus Allah seyabes mun akalampi juga pakun Allah seyabes nyaman akalampi oleh kenceran perhati bagus pakun ban Allah subhanahu kabiatena pikiran sampai kana lakonna tengkana kabi tak wong tabu Allahumma sholli ala Muhammad. Soki perhatian ka fuqara masakin dadi aman. Tak epok tompok hartana. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sengke banyak sangun ada Pak akhirat. Si bekal lipat-lipat terus sampurna akibat Allah Subhanahu wa taala. Kadang orang tasbina keluar malolo. Pesen tak keluar sakale ka fuqara masakin. Allahumma sholli ala padahal abekna soki. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantar selamat tahu dengan tretan setuju. Nikah dan tretan setuju nyaman andi harta panorok burukeun
andi jabatan panorok burukeun, andi ilmu panorok burukeun, andi tani beri panorok burukeun, atekeung panorok burukeun habe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyaman setuju lalakon panorok burukeun nyaman. Jadi sesuai kalaban syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kare saya nyampurna lagi ya Pak. Raditu billahi rabba. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, ridho kaula, rela kaula, puas kaula, senang kaula, puas kaula, Allah sebagai pangeran kaula, ridho kaula, wabil islami dina, ridho kaula, puas kaula, senang kaula, narema kaula agama Islam sebagai agama kaula, agama Islam sebagai pantuman kaula, sebagai pedoman kaula. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah